lar-eu heu-aq, khoer aer nga poer nae jeq-eu lar aer-aq. Nawmaf sheuqkhav mr-aer maqaer lof-aer, yaeqyanq jeq-awr khoer, ghoflar nar taqkhanq-anr nae, ghoflar aqyawf nuir-anr irkeuv-anr, zaqnyiq boeq nmr jawr nya. Aqdui tsawrhaq zaqnyiq boeq nmr le-or, siqnya ma. Zaqnyiq boeq, zaqnyiq boeq nmr. Siqnya yaer-eu garjawr, or, laer, jawr taef jawr laer nawq-euq aqshanq oerkhaq cir ma, oe-eu jeq-a. Aernya, Byav sanqpaq miqzaq khoer, haer, nar yawkawr tsawqtur-awr jirshir jirya martsaf-awr ciq-awr caevka le-awr, jirbaq khar ciqnaeq-a. Byav sanqpaq-anr hu-aer ngar-awr, or, ciqnaeq nar, nawr aqjeq ghae le. Aqkhof aqshanq maqmawr nawr par kar nya-aer, aqkhof aqshanq maqmawr le aer-a nga. Tov-anr nar, siq-ar yufkhav-a. Mawr-iq, aqshanq oerkhaq nga, aqshanq oerkhaq aer jeq. Nar nuishawq shawq, aqshanq oerkhaq ngeur nar, aqshanq saeqnawv, nawq-anr haeq khoer, khaqlo ma byaer ghanr ircuf shaqshaq-aer yurkaq gar, aqshanq saeqnawv nawq-anr gar caev-ir aer-a nga. Aqshanq oerkhaq ngeur nar, teu aqshanq saeqnawv nawq-anr gar caev-aer nar, aqshanq oerkhaq taef aer-a nga. Noeqnaeq dov-aq, shaqkhof saeqnawv nawq-anr nae, khaqlo ma byaer ghanr ircuf yurkaq gar caev-ir-eu nar, aqyawf khof ghoer-aq, Miqyaer sanqpaq-anr danq uqmov saqnmr ghaq nya. Aqtircu caev-aer aqkhof aqjox aqjanr, aqjox janrpaq nga. Tirkir saeqnawv nawq-anr gar caev-aer nga. Tiqjeq maqngeur-a. Laer ngir nmr, saeqnawv teu ircuf-anr laer smq pov daef-a nae nawq-anr nae caev-ir laer maeq nga. Khoernar, uqshawq tur-aer nar, aqshanq oerkhaq ngeur nar, aqshanq saeqnawv nawq-anr gar caev-aer-awq laer tuqcae nga, Byav sanqpaq. Yur-awr, ircuf-anr smq pov daef-a nawq-anr kar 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 caev nga. Maqgaq puf-ir beu. Maqngeur, heugar bi gaq puf-a yawqdaq-eu janr nga-aer khoer-aq. Or, aqshanq oerkhaq ngar maqdzaq nya. Tov-aer maqghae nya maqngeur, tov khardzaq maqdzaq maqdzaq nya nga-aer, Byav sanqpaq-awr. Or, nuishawq nan-aq, arnyaf, aqshanq oerkhaq ngeur nar, aqshanq shaqtae nar, khoer, ghaqlanr ma-aer lof-awr, aqshanq shaqtae nar, shaqloq loq lar oerkhaq-awr, aqshanq oerkhaq ngeur nar aer-a, aer nar-awr, aqyawf khof jawrgar caevka-aer narhaq-aer, khof-aq gov janr, shaqtae gar shaqloq loq lar aer-a. Or, tiqjeq maqngeur-a. Nawqshanq naeq-aer laer le-aer nar, ghaqlanr lekeuv-aer haeq tu lof de laer nawqshanq maeq taef-aer, khoernar-iq, nawqshanq shaqtae-a laer, loganq logur khoerjaeq ni, lobiq loshor uini tae-a de laer, heugar jawr heugar lof de aernar, aer lof yaf nawqshanq le aqkar-aer khawr caev-aer pawv gawqjawq-anr arbawr caevdav laer haw. Nar, nawqshanq tae ghaq-ar uqduq le-aer nae, laer, tsaevlaq tsaevma uqtsoer shawq-eu ghawqmya taedov lef ma lawr aqgar ir-a aernar, tiqjeq maqmawr-aq, aqjuq lawr ma aqshir tiq mawr-ir dov-a-anr lo ganq ganq taeq ma. Mawr-aer, kawqtsaw kawrtsaw aqma tiq mawr-ir dov-a-anr kuirtawv tawv taeq nmq ma aernaeq de laer maeq nga. Khoer-aq bae-anr sanqpaq-anr ghaqler jeq maeqnaeq taq nga. Le-anr sheuq-awr khoer nae nan, ghaqlanr ma-anr kuqkaq ma-anr sheuq taq yaq nga. Heugar luf-ir khaq-awr, nymr tsaevlaq tsaevma uqtsoer shawq-anr oe mae. Heugar diqsaef de laer aernar, aer-a mawrnyir-aq, Byav sanqpaq le tseur le-anr nae jawr-aq, gawqjawq paw daf-aer-a yawkawr caev-aer-awr baw, gawqdur-anr arbawr caevdav haw haw jawr-aq, mr, baqgha gha lan mrbyav ngawq-anr ngawqtaeq-anr jir war, or, maqjawr-a mawrnyir-aq, arbawr daf-eu haw haw-aer, nae, ngawqtaeq ghaq nar oedov-aer, Aqyawf dzaq-aer janr ngae khoer mawrnyir dzaq laer ngawr taef nga. Yawr-eu, aer, tser laf tser mawr-eu tsershawq ghawqmya oe-eu mae oerkhaq-or laer gar ir-a. Ur, tiqjeq maqmawr aqshawq-anr, aqjuq-anr ma aqshir tiq mawr-eu dov-aer heulof gawq ganq taeq zaq ma. Aer, kawqcawq aqma tiq mawr oedov-aer hanr kuir tawv tawv taeq nmr ma. Aqshawq oerkhaq ngar aer sheuq ghoflar-a. Yuf shawq shawq-a nuishawq-aq, heu mirma uqganq yar tiqnan daef maeq jir. Aer, ghanqler-eu nae jawr-a. Aqjox-aer nae ghanqler nga, ghanqler aqyawf dzaq laer janr nga khoer. Aqyawf khof jawrgar tiqkar aqjox-aer tawq nga khof, tiqjeq maqngeur-a. Khoer tiqganq-anr micaer tiqkanr deuv-a tiqkanr baftaq-aer, yaer sanqpaq khaer khaer lar nga. Mirma uqganq yar tiqnan taef-aer maeq jir dzer gur. Aernar, or, tiqganq-anr micaer tiqkanr deuv-a tiqkanr baftaq, yaer sanqpaq khaer khaer lar nga. Mirma uqganq yar tiqnan taef-aer maeq jir dzer laer gur-a nar, myaq jir-aq jer. Aer, mirtsaq-eu tav, beqbeq luvluv kharjawr bae-a, sanqpaq khaer khaer maqjawr nya, maqmr maqghae nya, tiqnan taef-aer maeq jir-a nga lawr. Aer, lof gur-aer nar myaq jir-euq beu, ardzaeq sanr-aer, or, myaq jir-aq ma shawq-anr, ghoflar-eu aqshawq-ir khanq nga. Nuishawq nan-aq, mirma uqganq yar tiqnan taef-aer keuq jir. Heu maqkeuq jir nar aqshawq-ir khaq maqngeur. Heu keuq jir aqshawq-ir khaq taef. Aer, iqnan-anr myaq aqjox janr, aqjox-aer paq nga khof-eu par nar-aer, tiqjeq maqngeur-a laer, tiqganq-anr miqdov tiqdzan tiqdzan dzanq-anr nae or taq-anr nae, or, mirma uqganq yar tiqnan taef-aer keuq jir jer bae yan-a, sanqpaq khaer khaer lar nga gur-ir. Aernar, or, miqdov tiqganq-anr tiqdzan tiqdzan or taq-anr gur-a. Mirma uqganq miqdzaq tiqnan taef-aer keuq jir jer bae yan sanqpaq khaer khaer lar nga gur-a, aer keuq jir-a. Keuq jir-aq ma shawq-anr par tsafler, shawq-ir khaq-anr maqdzaq nya. Or laer, mirma uqganq yar tiqnan taef-aer jir jir. Aqshawq-ir khaq ngeur nar laer par aer, aqhur aqjox-aer paq nga khof-eu tiqkar-aer saqnmr ghaq-aer jeq mawf. Aqyawf khof, jeq maqngeur. Tiqganq-anr deuv haq tiqkanr micaer tiqkanr baftaq-anr, mirma uqganq yar tiqnan taef-aer jir jir jer. Byaer sanqpaq khaer khaer lar nga gur-ir, gur-ir nar, ur baftaq-aer gur-aer nar, jir jir, jir jir-aq ma shawq-anr, aqshawq-ir khaq ngar aer, teu, mirma uqganq lawqler tiqnan taef-aer saeq jir par aer, aqhur aqjox-aer paq nga khof, tiqjeq maqngeur tiqjeq, tiqganq-anr kharpuq tiqpuq tiqpuq ciqtaq-aer, lawqler ciqdawq-anr, mirma uqganq lawqler tiqnan taef-aer saeq jir jer bae yan sanqpaq khaer khaer lar nga gur-ir. Aer, or ciqtaq-aer gur-aer nar par saeq jir, saeq jir-aq ma shawq-anr par aer, aqhur, aqshawq-ir khaq-anr, aer, lawqler saeq nan maqtsaq-a. Par aer-aq jeq mirma uqganq lawqler tiqnan taef-aer khof jir. Aer, heu nae jawr-aq aqjox-aer paq nga khof nar-aer, laer aqjox-aer lawqler saeq-eu mirma uqganq. Lawqler aqbeu jeq kur-a. Aer gar aqdui yalae lae dzaq nawqma siqnya taef-aer mawr, khoerjeq yawduq dur-aer mir dawqmiq lof-aer lawqler dzaq-eu jeq nga lawr. Gar lawqler maqanr maqdeq-aer nya baqda. Nar, or, lawqler saeq nan maqtsaq nga, mirma uqganq lawqler tiqnan taef-aer, or khof jir-aer bae sanqpaq khaer khaer lar nga, tiqganq-anr tiq kharpuq tiqpuq ciqtaq-aer gur-ir-aer, or, gur-aer ciqkhof laf-awr, aer, or khof jir aqma-aer ciqnaeq lar nar, haw-ar nar, teu, lawqler smq nae maqjir nga, aer-a nga, bae sanqpaq, or, aqjox-aer paq nga khof lawqler smq nae maqjir nga jeq. Tiqjeq maqngeur nawq sheuq taf heugar, smq kanr jav gar ngeur ciq kanr baf-awr, kavmyaq smr laf jav gar ngeur ciq laf yur-awr, khoer yadzaer khawf khoeq aqma smq mawr dawq-eu khoer, ngeur ciq mawr beu ka-aer, baerjir-eu gar anr taef-a. Aernar, or, Gaq smq kanr jav-anr tserkanr baf-anr gaq myaq smr laf jav-anr tserlaf yur-awr, yadzer khawqkhoeq tuqtur tuqtur durdur dawq ghaq, smq mawr dawq ghaq ngar tser mawr pawf laer beuka ardaer beu nya. Mawrnyir-aq, kaf beu ardaer nya ma. Or, beuka-awr paef haw nae ghawr baerjir anr-a jeq, bikhof lar nga. Shanq-anr laer, or, aqshanq khoerkhaq ngar aer jeq hawr nae jawr maqdzaq nya beu, khar aer jeq mrjir nya ngeur nga laer noeq nga, aqshanq khoerkhaq nga. Nar aqyawf khof-eu narhaq nga. Aqkhof laer ngar oe myanrlar mir-a ghofler mawf nya. Nar nawq oe dawqdmq-anr myav taef le narhaq nga. Aqyawf khof-aq, sanqpaq nymr dawq, aqyawf oe aqyaef taef aer nga dawqdmq. Teumyav myav taef jawr siqnya gaq gaq anr-aer yaeqbawq sharnoeq-aer aer nga. Or, armawr-iq haw tsuv yaef tsuv tsuv-awr paertanr dawq-anr, paertanr shaf-awr, aqkuiq kuiq hur deuq yawhuiq deuq, hawq tsuv tiq tsuv bidav le-aer dawqmir heu taeq laer bi cawq dav, nyiq tsuv bidav, bi cawq dav-aer, hawq biqbir bir yaeq tsuv biqkeuv nar, hawq nyaw tsuv biqjir tiqtiv par jav-eu, ghoeq taef-eu daqoq-aq, or, aqkuiq-aq hawq tsuv dzaeqjir-aer caev ghoqshawr-a. Ngoer nga, armawr nyir-aq, ngoer ngoer jawr nar, narhaq nar hawpiq teuv gaq nya, kov kov-a, hawpiq teuv gaq nya, aqmuiq hawpiq-awr laer gur-a, daqoq-awr ur-a. Ghaqbawr tiqkhanq teuq lawr naeq le-awq laer, maqsaq aer-awq, ghaqbawr aer-awq ma. Nymr maeqlir caqnaeq ma. Aer-a, maqcaqnaeq yar maqteuv lawr nae aer jeq hawpiq-a. Kov kov teuv teuv, sharmar maqghof dov-ar nya nga. Aqjox haw gar, ghaqbawr tiqkhanq teuv lawr naeq le-awq aer nar, shar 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 nar, hawpiq-or ghaqbawr kanq davler-aer teuv lawr le nar, ghaqbawr lafjuq gar anr le. Or, gar heu taef-aer uqduq lar-a. Uqduq lar nar, maeqlir caq-aer bifnaeq-a hawpiq-a. Baw ngar, khaqguq gaq-anr nae jawr-aq.